Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zauc bammei guay ta thuanc riu e. Asei Mathiubu zaeng 2, tingku 2 tingmik tuang local daily cham che tuang kabi swmei chammei guayna khang pa ndauhlou ni. Cham na bana bammei gay khang thuanc riu phauhmei. Reyliangmei khou The People's Chronicle tuang kabi swmei cham khou kumna hylou e, tat kanmei tingkum 2023 May khou rui thauna development taanv duan guay hei khatsin taloumei pui zaeng ruina Churachandpur town tuang cheng guay hei si hakmei thek khou bam the twna sa e. Manipur tuang Dailiangmei Ngai Ningol Chakouba mung khang ruina bazar kunana Khwairamband Ima Market khou hei meic tin hak kan e twna People's Chronicle tuang kabi swmei cham swna bam e. Luan 76 tangmei Information and Public Relations Day mung Directorate of Information and Public Relations tuang auditorium khou dola nei tei ta kei kan the. Kuki-Zo community tuang Dailiangmei Ngai Chavang Kut dola nei kachak nei nungc tei Do All to the Glory of God tuang latdyn bangc khou ta kei kan the. Monkeypox anaumei hei Africa khou 500% theikum khang suang bu bam the, kumna country 19 ni mi anaumei khou rui towlouna bam the twna cham khou hylou e. Balochistan blast khou alau gaanv pangu, police officer akhat kumna micham akhat thei kan the, kumna mansei 30 kabiu ranv bam e. The Tamenglong Times tuang kabi swmei cham, Panmei, Kaikhwang, Assam, Manipur, Nagaland kang kariumei mung dola nei tei Tarung Ground, Imphal khou daina langpakna ta kei kan the, kamung khou tei Pou Janghemlung Panmei, MLA Tamenglong rui chief guest swlou kan the. BJP ruina Congress ta nangniw rui taanc palou dumei lungc khwanna latryan sw o twna khanmei thiak khou lat mpeyna khanna sa kan the. Reyliangmei Haipei Rani Gaidinliu Sports Meet hei Shillong kaidai khou Rongmei Phuam Shillong le Rongmei Nchamna Phuam Shillong rui zaeng 2 Mathiubu zaeng 12, 2024 khou Passion Competition Glory tuang latdyn bangc khou Divine Saviour Parish Ground, Nongthaimai, Shillong khou tat keina bam e. Banchatbu zaeng 31 nungc tei Poumai Nagamei gaanv kanei ta baanc keiloumei zaeng ruina United Naga Council ruina Arambai Tenggol ta peyna nuh ni makmei ndauh kan e. Tat kanmei kani khou tei Israel tuang plane ruina Iran ta attack sw kan tuang e, Israeli Air Force ruina Iran khou target azuh kap kei kan the. Songol Village, Sangaikot Subdivision, Churachandpur District khou mpa le kha saurumhloumei songtu khou ruina food poison swna gaanv 10 hei hospitalize sw bam the, kumna mi pang khou tei tunapui gaanv pangu e twna cham khou hylou e. Uni Guithuilu Pamei ruina University of Strathclyde, Glasgow, UK khou ruina Masters of Science in Cancer Therapies distinction khou rui luai pat kan the. Guithuilu Panmei hei Aron Pamei khatni Doctor Achingliu Kamei ruina puatmei nareymei e twna cham khou hylou e. Mizoram tuang Chief Minister Lalduhoma ruina National Food Security Act tuang scheme bangc khou ruina napsa mphang tow makna bammei lungsina bammei nunc guay khang state government ruina special ration card tii puni the twna sa ndauh kan the. Spain tuang duiba khatni neihpat bak khou duidai khou ruina dola nei kachak nei nunc nganv khou hei gaanv 705 thei tang kan the twna Centre of Coordinated and Integrated Operation Valencian Region rui tithay pat kan the. Kamei swna meic guayna khang tingnei lam ni pa ndauhlou ni. Asei Mathiubu zaeng 2, tingku 2 tingmik tuang chengmei tuang cheng hei 28 degree Celsius to 17 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 5:25 AM to 4:35 PM naina bam e. Gaanv khou neih le muang nai karina bam gay puni. Kumna zingbangc tingpuk nthan e. Athuan Mathiubu zaeng 3, neih 2 tingmik tuang chengmei tuang cheng hei 29 degree Celsius to 17 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 5:26 AM to 4:35 PM naina bam e. Gaanv khou neih ganv gay e, zingbangc tingpuk nthan e twna hylou e. Zaucna bammei hei Chung and Chungs Television tuang kabi swmei cham e, meic guayna ta thuanc ku the.